nimanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko. Bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochi kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo togochi gutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria. Nigo togukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Gusii na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji Gusii ao kurworogongo Gusii Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukorentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga nechinde chinyinge keraritu kuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso 12 cha Maragova Gusii ime ya Ndizi TV. Tenga kengi oganda tego tengere getaseni kia Ndizi TV taseni nambia yemo korwaiga asorongo rwa Gusii na tiabono kwale yani bene ase omuroberi bwechi Gusii okore tubuna butambekere wiki rituko bune ria rero chinsa bune chiga esituko kwanda mangana rengete Gusii korwaiga asorongo rwa Gusii goika ensengima na manga akorekanire tumanye kenyori yake igo tumaye ko sanga mange igore Gusii. Kanyambono kupatara na ito ncheme kaina buna Ndemo Steven Captain 001 amanganie Gusii aigasi getaseni kia Ndizi TV. Kanyambono kupatara na ito buna Ndizi TV na bogo torikera SMS wetere nambere gorabwa se screen yune namba ya Ndizi TV na bogo toma SMS usegwetera WhatsApp otorikero koboli kwao na kyomorobero wikirabwa sole nanda kenye ko wate timu yao nereri nanda kinogo getenero kwikiraboniga nyarabuna korwa sensemo ya Facebook na bogo tonyarabuna Ndizi TV News Digital esomorobero ore live asensemo ya Facebook na konda sensemo ya YouTube emekane buna Ndizi TV News inere channel ya ito oko iresi mbibune yambo ateiga kwarika Ndizi TV News kwaba go subscribe ese channel yetu ya Ndizi TV elinde kerenga kia binte binyabikoba bikobeku kwaba go kubisanga na biro kwenda no manjo moleri ndo kwanera manga igoro yemetandao tebe amangana rengete Gusii ebinge byakorekanira se Gusii gati yabo no gosira komorai bwense moeri ya Britain abandi banyamaite buna England abandi banyamaite buna Great Britain umayekane buna Queen Elizabeth the second osoyo kabere Queen Elizabeth oyo kabere na ndake yairira goturubanego wechi Gusii mea England ase Gusii chero biri Gusii gwase weekend yaye chabire Gusii gumotu esenge njo kiraboniga
nigo bagendrete mbirero bare abagwatani korwase ense ya England netinse chionsi aso kwana na esiko gochiase nyagosira Queen Elizabeth oyo kabere tukwana na iga South Africa ibinga byakorekanire gati yabo na sense ya Cameroon abwaso omorai wekiombe kia FKF ekamati ya FKF asense ya Cameroon getenrete nkoyo omoremekane na Samuel Eto na rekobe kama onchireli au asobotenere bwenkoyo ime ya Cameroon gati abo manchomo rieri nimaite amagane ye meshara asaba gosoli ahiga sorongorwa Gusii na Kenya abiro muchando monene korende sense ya Cameroon nego Samuel Eto aitiririchiko legote babuna andake omogosoli okwa guchibesa chainse pi kida sege songo bakoroka minimum wage nyare ko ba $1 chimi isato imense ya Cameroon eyo echerete chibesa nge 30,000 chia Kenya asomosolo kwa guchibesa chinkepi iganda ke erabe ko bake gokonya enkoyo ya Cameroon gusuka igore sengencho enkoyo ne chibese na onye chibesa chainse pi chanyanire ko kine wigoro iganda ka bagosoli na bakubako gosoli kibagwata omorembe na kibagwate obotwero rukorende na mochiria kegese keria nyarire gutambei oburai bomo president bwekombe gienkoyo asense ya Cameroon korenda nari akorekanire ko rwa sense ya Cameroon to gocha Kenya iga ne binge ndabe ngote biguchakira boniga guika omweri oye abageni ngo baleta turebe na somoro biro yokondese boniga bareto kwende ya masema sichiko solite chiskuru asenga kientambe korwe wiki aba yetire amotienyo yo buansi totade chiko solite chiabere korwa kengo kirige sub county tukorwa se sub county imechi sub county au imense ya Kenya bali babete bago qualify bagaso asekerengo gie county abosina ese rongorwa Gusii nto abwate county ya Nyamira chiosori ase county ya Kisii na bali batanganete ase chikosori au chirichimukande buna ball games bakanyarari bagari ya venerio kwanda asekerengo kirikia regionals kiabage gokoreka na sensemeri ya Sumbi ewiki yaba gegweta na bali baba bagochoru boni igani go barase ense osensemeri ya Nakuru ekerengo kia nationals ese chikosori ne ababoyiko ruchi county au bagendete gusigikani asense ya Nakuru korandake mbarai bali barachikoba ababui barachikoruruke bendera ya Kenya kurose chi secondary ase chikosori cha East Africa chirabase ensemeli ya Arusha Tanzania korende nako nitiro oroboti rwa bene igoro ya orongo rwa Nyanza chitimu chichonspi cha Nyanza mbarai bali barese national sponiga na chitimu cha Gusii iga na kichi ya koli asekerengo kirikia regional stand sema yakabere studio to sanga roboti yoruo korwa orogongo rwa Nyanza mege chikosoli cha regional sokorekane wiki ya eta nigaba buyase chikosoli au barachake chikosoli cha bochi ntangani mambia ime ya Nakuru ase handball Manyata boys na Kakrau girls na bubabwa ase timu yenko y'abasubati ya Kobala na Kisumu Day chirairuruki ebendera ya Nyanza korwa Gusii chitimu chia handball chia basubati chia Masosa girls na Ndonyo nigo chia sokigu ase chi semifinals abu ase nkoyo gesaba kuyabu na Kisumu Day ase chi semifinals titeka chio komenta chigori sato ase ibere twachagete mechese ya mapema kunya go train tugatema tukabua Nyamira County so paka bono na twachite recreation go present Nyamira County twakire mipire tato mupiro mutangani tukabu ne skuru ya Miranda ya nya Omapei County tukabu yo kabere twete skuru go kugu korwa Kisumu County Romambi twakire semifinali twabu ne skuru ya Kaklao Ekorumigori ase hockey ababui ba Nyanza saba muranki Kisumu Day na Nyamira girls korwa county ya Siaya ase hockey abasubati mupira webikabu Onjiko boys na Ototo girls na buo babeta babui Okay, now I promise kama tumeenda Nakuru tuta work hard and we have God, we trust, I trust my team. Najua tukifika huko we will be the champion again and then tutapeleka our best huko and then tukirudi tutarudi na surprise again. Amen.
Korwa Gusii imea basketball, St. Angela Sengera Girls nigo yasogete gwasa chi semifinals abwa saba muri abanyanchwa baba namba 3 imea Nyanza megeyoko bwa Maranda Boys. Tofauti ya Kisii County na Nyamira County chi principal chi hapo garachi ko support ya bana ba scholarships sana baka agoro sarega na unjiko tebra South Sudan hapa tambe sana pono njiko Gusii to koteke mama na libe rasmi baka kawaida pono you cannot compete at this level unless we start also supporting for scholarships, game scholarships. Na tuna compete na lakini wasaigo iga I was struggling because I didn't have it. Toko train na ito manya tai tuma noko ligyo montaba tamba valenta se team. Next time when we are given a chance to come for the regionals again, we will make sure we go and train well in our defense so that next time when we come, we aim win nationals because our motto says we aim high. Kartokori ya county chinde babwata a lot of scholarships. Kartokori konya kwa manage coach chi county chinde bawo chabaye wa abana bago some for free. Coaches baye wa motivations baye kuchiba sabanda bali players who really assist them. So scholarships tose otunyora ni Nyamira County equal to Kisii County ngete na bachiko tokonya sawa wanafunzi hawa. Sechi finali ya volleyball Nyanza, St. Joseph's Boys na Nyakongo Girls na bobabwa. Netball na rugby Inko Bala Girls, Nduru Boys amo na Yala Boys ubarabe imea nationals imea Nakuru chuchira ere Jumapili chitariki 11 omwetinyo kianda omwaka oyo. Kuripoteri ya Ndizi TV, Elietalia Nendemo Steven, Captain 001. Andako manchomo yali na vama nganari ngia sense mo iria sumbi na ababui pakanyarori bagaria beni ryo kunyara gusuka mutuna kwenda asense mo ya nationals na kora sorongo rwa Gusii yune county ya Kisii county ya Nyamira na timu ya moyo kanya nyoteli bagaria kwenda ase nationals na yune timu ya rugby sevens ya Nduru Boys ero yanyo tibario kwenda ororo Gusii chechito timu ibere kurwa sorongo rwa Nyanza yere Nduru Boys na Yala Boys awase county ya Nyanza use SMA ya Nyanza ya Irama Bagabere yo kwenda ase chinsemo chiricha nationals nimbe nkubwati kurwase emetandao na kuruchia SMS tirinkonyora iga na kurwase oroboti rurito bwata iga amachibu ye chigosoro chetimu kurwa iga sorogongo rwa Nyanza tirase semeria na kurwase ngote buna ndake Kisomu Day yaberege kubwa chigosoro cha chipu lichigosoro cha chintangani nimbe gote 20 mukibale ko solinero na andake nechi point irenga usechigolire nga yabuerete gati chitimu chinde chirasense meria na kurwase kerengo kya nationals chingi echi cyosoro cyechi skuru ya Maseno School ya Maseno School na yaronga tichi skuru chiri chingi ya kurende kimati bagari yabenero kwenda se nationals na nto asangete na morokyo manene bwe egosori ya handball ase skuru ya Maseno agatebyanda kagatie mechando babwate nele bwata abana bake bali bare form 1 form 2 bataramanya bwa mereri botindi kurenda otebyanda ko ikiro mwaka gocha nabe obanaliri amameranyo a regional nandake umwaka gocha agote una ntorore Maseno ya kwenda igoro mono asekerengo kya handball tanda sema yakabiri studio to sanga robot yoru. Jina langu ni Bwana Dan Warinda. Timu ya Maseno tumetoka nayo mbali. Tulianza wakati wa corona. Tumejitahidi na penye tumefikia tunashukuru Mungu. Uzuri bado timu iko na watu wa kidato wa kwanza, wa pili na watatu. Sasa inamaanisha mwaka ijao bado tuko na timu na tutaenda mbali. Kwa semi finali walijaribu kushinda na fast break hiyo mchezo ya mbio yenye hatukuwa tumenina yetu tunacheza tunapanga ili tu create space ili tufunge. But uzuri walikuwa na mwendo sana na tulijitahidi. I'm grateful for the organization of this open. It's an open opportunity for the student to exploit their talent. And as Maseno School, that's one of our core to ensure that the talent is improved. So we are going to do much, and next year I'm very sure we move to the final. Egonta batakaranda ketimu ya Maseno inkera bege gochura liase entunde kubwati yachosori chichi skuru na nyorabuna nentunde ntangani pichosori chichi skuru chabe chikoyanera magendo ari ya COVID-19 goso asense ngima umutinyo 12
umwaka 2019 asensemeria 1 China kurende emetie nyene imeyomotie nyuga tatu eso umwaka 2020 chitariki 15 na ria ndwari ya COVID-19 yaigeta igasense ya Kenya kwero gutubani kukwemeroberia mingati yabo chigosori chisukuru kurenda umwaka oyo abana batwalide obwali bokonyara kogosori chigosori echu kirengore gati ya machivu ye chigosori monamana gosori yenkoyo essence ya nationals ritko litangani gose day 1 eyarenge ritko lia alamis gati ya machivu ye chigosori echu na bwase timu ya highway secondary ya segosori yenkoyo yabamura yabetege kwenye ikora etimu ya Bute Boys chigori sano nemo aserige na lesagero gosori ende Mboni Boys nero nigo ya ikore tu chigori sano nemo aseyemo ne timu ya Ebwali UNESCO mwancho murigeri egosori ende highway secondary nero naende ngaite erineli kuritani egosori ende naende ekabugwa chigori sato aserige na lesagero sebara gosori ne timu ya Mboni Boys Bute Boys ese ntunde ende naende ekaikoru chigori sano na ibere ne timu ya Ebwali yu imea group pool A imea pool B Olobolsat secondary nigo yabetege kwenye ikore timu ya Kabarnet Boys ine timu kurwa sensemeria sigise Kabarnet Boys egoria ya mwasirige na Sagero Kisumu Day ekanyara kwane kiuna nyayo robobui eso kwenye ikore timu ya Serani secondary chigoli sato asegoria yemo ase gosori ende imea pool ya yuli tukeria liru nigo Kisumu Day yabete koba gego ikoru ne timu ya Kabarnet Boys chigoli ibere asirige na Sagero na nyoro na Kisumu Day na bubako represent ensemo ya Nyanza ase chigosore chuche chiskuru Olobolsat secondary nero nigabetege ko ikoru ne timu ya Serani secondary egole ya masirigera resero koro kibuna epule ya kabere wato bwa mereryo butinde sana ese chigosore chako kana cha day 2 ase chigosore chuche chiskuru nego Kabarnet High School yate bado ge ikore timu ya Kisumu Day chigo libera sirige na resero gatia machiba litakonyora kurwase chigosore chiri chie secondary tondo mutima kumukiko tokoirana ntabe togosanga mange ase egosori ya chess egadete ukina sorongo rwa Gusii nensengima Ndizi TV ubwansu bw'omugusii kubwatekana nobonie bwito bwige kigetambe asensemo y'ebintu by'ogutumika istima nigo yaene kigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya light tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes chi fuse circuit breaker conductors earth rods consumer boards power extensions fridge guards showers na lamp holders boigo ngo supply bareime ya Nyamira Migori Kilgoris Homa Bay Kisii nechizemo chietanaine nabogo tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusii
ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko buna bono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo togochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Kudomo chomo ina ikawa tebi tranda somo tubukore tukoirana gukwana yatorenga mange igore gosori ya chess nyarabuni gosori ya chess na gosori genete gukina sana ase ense ya Kenya ise nyitira twara umanyi bonge mbanya gukira skuru nyinge na bagosori bange igonyora una chess ngati echi gosori chiritinete gukina na kurwaiga sorongo rwa Gusii nigo chiskuru au chiendete kwariga ni bosibwe chigosori echo kerengo kirikia under 17 nationals kera korekana chitariki 15 na 18th omotienyi oyo asesemeri ya Moi Girls Eldoret nabiti kwariga ni ribene amariga ni gose chigosori amamirano yo chigosori echo ekerengo kirikia regional South Nyanza region yakorekana tase skuru ya Kisii school twende sehemu ya kabire ye studio tusanga torebna abana kurwe rongo rwa Gusii bagendete ne gosori ya chess Katika mchezo huu wa chess, matarajio yangu na maombi yangu ni kwamba tunapoelekea pale Eldoret tarehe 18 tutakuwa pale kwa siku 4 kuanzia tarehe 19 ndio wanacheza hadi tarehe 23 watakaporudi hapa, na watakia kila laheri wanafunzi wangu, anga hata niweze kupata mwanafunzi mmoja ama wawili ambao watawakilisha nchi yetu kule Liberia, kwa sababu mwaka huu African Championship watachezea kule Liberia. See that match at Kisii school, it was challenging. The fifth match was hard, the fifth and the sixth one, because I got people from my school who usually challenge me so much, but I managed. Sometimes I feel a little bit shy, but I know God is with me. I feel confident a little bit, and when I'm with my coaches, I feel a little bit confident. Varenga sense Maria Kisii school bagendrete gosanga buna chigosori chiabo chabira chikoba nandake abana abange mabete bagochoru kwenda sekerengo kerikia nationals kiraba seseberi ya Moi Girls Eldoret gatichi skuru chiri chianyoreta abana abange mono sana kwenda sense ya nationals ne skuru ya St Vincent de Paul ekorukorwa sense ya Bogusero ward yogo toka ya Kitutu Church South ndabete ko batukunyetara benna korana ndake ndake bagendete kwyarigani na obubisi bwabo bugotwara abana abange kwenda sekerengo kerikia nationals mboro bitosange nabagosori kurwa skuru ya St Vincent de Paul.
aiga na ase skuru ya Kisii School aiga ase chigosori chaba chigokorekana ase kerengo kia bana bake kerengo kia under 7 under 9 under 11 under 13 under 15 na under 17 na wase chiskuru au chaba chibweso kikorwa ase kerengo keriye chiskuru choboroso primary schools na chiskuru chekerengo ya secondary asaba na lobate miaka 15 nebere baika aiga asama menonyo kwene kianda kembara bibali baraba kwenda sentunde kubwatia. And today we are having an event of picking a team that is proceeding to the nationals that will be held immediately schools close at Moi Girls Eldoret. And we have picked teams that are going to represent this region at the nationals that weekend after closing schools. Where we had a total of 147 students from 15 schools taking part, and any participant who scored 2 points out of 6 automatically qualify for the nationals that shall be held in Eldoret. One I was playing with somebody, it was a draw, but the others I defeated all of them. Some others were not in my age, some others were even too small to play with. So I defeated all of them, even the big ones, the ones that are not in my age, I just defeated. 2018 Nyabigena Kisii School Sironga na Buba Rengororo bakaenda nationals. 2019 Nartua tuware tabana batangan Gusii bakoenda for an international event. Eya renge Nyabigena boys asena renge coach. Walito sangana babo nigo bagokera egosori esekeli bate babuna ne egosori gokonya omuntu kujara kurengera limono basebono basabira gwatani beserekali kuone kibuna chiskuru au njibwate egosori yeli kwegerera chigosori chikonyara gusuka na kwenda asekerengo kende. It helps you in having great focus, for example in mathematics and other subjects like physics and chemistry. This is a mind game, this is chess. It contains you to know more about it. It can help you in mathematics. It makes you, before you think, you must make a move. Chess is a mind game. You have just to think at the opponent. Don't be shy when you're playing chess. Chingongo chinde chia Kenya already nchitotanganirete musio ase omochiesoyo babere bakoenda ase ense ya isiko mara nyinge naende mbono na intutotate koranga korwa orogongorwa Gusii na intutuatwalira abana baito toba exposure to the outside world with regard to this game. Buna gosori enda yonse nigo bona batebire buna amaegerio gosekerike manyeka ine buna practice na raga ne iria se gosori yese bali bonse bakole chigosori chentunde banyalire kwegwo moyo konyara kugendera kwegera se chiskuru chiabo na kwenda kibuna sentunde kubwati nimbabe bamanyire mono kobo komanya kwa ba sentunde ko report rigeta seni kia Ndizi TV korwa igase skuru ya Kisii School Elietaliane Ndemo Steven Lake inese mworo wotiro renga urutanga ni rorenge tandake chigosori chia South Nyanza African Individual Chess Championship chia korekanita se skuru ya Kisii School kwa kibuna abana inse miaka 15 nebere ngwana chirabala mabagavene yogosoa sekerengo kirikia national setu atwa irwe historia bene igoroyoro kongo rwa Gusii na kirwa bere rogokoli tware chiskuru buna Nyabigege boys wirore skuru buna Kisii School chabire chigokora buya kurende seboniga dora sentundeye inkikirikira peke gokorekana na amachibe gura sensemeria Moi Girls Eldoret na kiarabe tondo mutimo makeigo tokoirana tosebona samngana yenko yo tarabe togosange na aseyemo na umubwatani korwa se timu ya The Pirates FC kogosori mya Nyanza Regional League. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusii. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kounye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo mwito
chitracksuit, chipajama chokorarira, imipira y'enkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chichisukuru ao. Naboigo, ngokora bari embroidery. Korosya bari chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Gosomwa kiresi Ruth, asenamba, enoti sano ibere enoti, isato kianda, isano na isato, isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center, edukeyemo, asoko nyora chi uniforms chonzi, nebinto bigo kolera chigosori. Nkwaga chore nyomba, gose, ayene wundi, wono, Sha Ceramics Limited, Hardware and Sanitary, no kunyora ebintu byonsi, byukwaga chera. Wuna, chitairi chonsi, chokobe kenyasi, naboigo, chichukwaranse, ase nyomba, mbabwate marble tiles, naboigo, hand wash basins, bathing basins, shower cabins, flower pots, sanitary accessories, showers, towel holders, ebitasa byokobekera chisabune, tissue holders, curtain holders, plumbing accessories, PVC pipes, hose pipes, na boigo ni joint chozi cha PVC na chiria cha bends, mbabwate manhole lids, na boigo chi water taps chonsi, asensemo yubyoma byogutumika asoko kolere mirimo, mbabwate chinyundo, ebisire, chisibana, emisumeno, tile cutter, quality logs, na boigo nebintu byonsi byogokoregasi ya masonary, mbabwate chimasini cha drills, water pumps, grinders na blowers, ensemo yibintu byestima, mbabwate electrical appliances, garden lights, floodlights, aina chonsi chebirobu, switches and sockets, solar water heater na switch boxes, mbabwate chirangi chonsi chogwaka chinyomba, wooden doors, curtain rods, MDF boards, PVC ceiling boards, iron sheets, building iron rods, wheelbarrow na boigone jisimiti. Banyore asamagacho Akansons Plaza, angeneduka ya Quickmart, asebara ya Kisii Kisumu Highway, gosoba keresimi, asenamba, enoti sano na ibere, enoti sato, kianda inye, isato kianda, isano na ibere, gose, enoti sano na ibere, enoti sano nemo, isato kianda, isano nemo enoti, isano na ibere eyemo, gose, enoti sano na ibere, eyemo isano, ibere enoti, isano na ibere kianda, isano na isato enoti, inyora kubatebya, amanganaya nigukwanyerauche, ase TV ya Ndizi TV, eliobakoe discount, Sha Ceramics Limited, Hardware and Sanitary, no balime yomuchukisi. Ndizi TV, ubwansu, bw'omugusi. Ndamana soka ndakubwate Ndizi TV na umurobera sembe no muroberi bw'ekigosori kore tubuna batambi na inche ndemo Steven Captain 001 amangana y'ekigosori me Ndizi TV abana hotebi omogeni twanga twara se studio ekire bene me studio kurwa se team ya the Pirates FC na hotebi so me the Pirates nsemo kiekoru ne detari yao ambia mono se area tangro kwanga anoli nyamoya korwalia manga ya Eskimo. The Pirates FC ne timu kurugare manga Eskimo kawasali ase Nyanza Regional Zone A. Matazo ne machomega ata Zone A abuno tobata Nyamira County na Kisii County ambia mana so ikan Ndizi TV. Ambia mono. Manje monitara kwandra manga asa mangana rengete Nyanza Regional League gati ye intabiri bigendreta soro gongorwa Gusii samani ye chigosori na dia segati aba bwatani be chigosori mono aba oroki bakora unerema kongwae niko bono babiri bagusaba abayibori kwa abano bose bole bwoko enda se chigosori eskeria tebire bina chigosori ngokonya chire umuntu gwikirani keria kurigia sobugima gwetera mabaga mange akwaina nugosago toka gwetera obogosori twende sema ya kabiri studio tusangenere mark.
na abaiboli na barabwo tiga baya abana babo support ase mupira baba echinga kichinyororo abana na barabo banyare gukora ki banyare gwako mupira na bora abakonye umupira tari lazima nga ogokonye nga no mupira ogokigwaka na bogotumia umupira osome bosokonye muiboli gutaka ne school fees na rora abantu bagotumia umupira kuri kuchigasi muna Ulinzi Stars ngolikera abantu bwana jeshi na rora umupira koira abantu TTC colleges abana basomera obwalimu noroche na rora umupira kuri kabone ganto bwate Naivas nkolikera abantu gali Naivas supermarket nebwate team noroche ntobwate Bandari Kenya Ports Authority nkolikera abantu noroche so na bogotumia umupira mune bridge onyore nga kwanyorere gasienga so let us kokorro mwana gwasaba ibolio bwate talent getenye no gotera nye no mupira nyenge ntogete mo support ne community na aro na into toko bwata ro na into to support bali toko nya kanal kororo ino moro ketia borke obero moro kiwe team ya Gusii FC sentunde abage koera okwanda ndake chigosori ngokonya chire ko bana mabaga wetera experience kya wase chigosori ndake korore abasani ose echitimu ababata ni koruchitimu au bakonyekere wetera nkoyo egento na nyare otebangelinga enkoyongo ngonyarire gosira saboniga anene mono nelinga abaibuli kurumaye babere bakumanyanga ekaria nere gwakana lakini akaroko ligeria nonye yurupugali abantu bakoli kibese kinyinge kigima nabagosori igona bayare ko bokani kwane abaibuli banjira abana bagosorie tokumanyanga mambingi yakoba nabo mwana akomanage go balance egosori amona masomo ibobono tigato abana obusibole nalitoraga nikoranga potential yabo nga yekerete amatekrano laote Uganda ke evinte vinge no bogosori neni begocha nero konde kango ira risk team cha Nyanza Regional League chitimu chinyingira nya mpaka ime NSL ninge chiabo bagosori bari kwa kanu nenge ntobakonya na allowance na batari sure na bakubwa allowance stage andake umuchando yogokora mo appreciate players byanorori egento gego tosukumekene na mono team echinjirwa na generate finances no generate finances ye chigo cha through chi sponsor chiche chiso ase chitimume egere chibe chigo chisira pone akero koliere mono nkunere team yane ko ngade Pirates FC obo kongo baboro bwa finances ese njane na mono abantu bakorani team ye bare ere community based team ibo bone korani une community no yene ka toko hone fixture na community go chamo abantu babeka gento eke to manage go travel players pa manage konyora allowances egera to ajara konyora equipment cia training ne chogo chiesera igo bono to manage konyora chi sponsor no eni ga ko regional igotira na bato konyara koranga chi player chi abere chi waka no bia na indege ento kendo oyo minto na atenkelinga aiga regional ige to waka na chirafari 2000 per every game igo bono kerego ikiranga etimu ngo endere waka away game kwanya neta keirerigie gari ebasi akaroko mbete go saba up to 8000 kokomenda 2000 jejira fali igo yabasukumire baka 10,000 iyo ko bayeke tambo kereke na mona team igo tonya akonyora chi sponsor odibet chi chensa iga chi betting company chons chi chega iga kisire chi timu ejina bakoranga chi sport kito chi akinire onje barira ina mangana mayago sango ina Arnold mubatani korwa team ya the Pirates FC korende enkwane rengete chibesa emechando sponsorship nenkwane ntambe turanyirigelenga kiengao tureta manyege singa nchamanga rengete sponsorships ti betting site eserikali re watiri bagari yaye ryokana enabling environment wose enga chinga kichinto erero chia bari barengete kubeka enibo yawo wascho li chiense igontobe to kuligi chinga kichabene tosanga nayo ase oboime kundo mwachomorere essence moya vere to emekene buna momanye omogosolio lero iga omogosoli toko morire omogosoli mekene buna Kevin Nyabuto korwa team ya Small Simba FC twenda nsema ya kabiri studio toigwanda Kevin Nyabuto naralia bwate yogoteba kwa majina naitwa Kevin Nyabuto, nickname kwa timu ananiita Feraini. Nacheza midfield senior. Katika hii timu yetu changamoto ni mingi ambazo tumezipitia. Kama venye hii ndio timu yangu utotoni, ndio timu nimejoin. Hadi imenifikisha mahali niko sahi. Timu ambayo nimesabikia ni Liverpool.
hiyo timu inanipea motisha sana. Kuna wachezaji wengine nahisi kucheza kama wao, kaa Alcantara, hizo pasi zake kama mimi midfielder, natamani sana kucheza kama yeye. France kwa World Cup ni France, wachezaji wa France wanapeananga morale, kila mchezaji ako na morale wa kucheza game, wanatamani kitu yenye wanaimu. Kwa sasa mimi ni mwanafunzi, kasi yuko grao napata nasoma. Mi ama youth man ningewa advice, kama uko na talent tumikie poa, itakusaidia. Talent inasaidiana poa. Ndio mabaswari bwa timu ya Small Simba FC yunandoro moro kise njono chebira bikwenda muno sana tusebona sama ngana rengete Nyanza Regional League wiki ya eta mabaswari na Nyansiongo mukanyageni buya mukabwa chigoli sano ase goli ya yemo mambi mabwate ko sori yankong mukosori na Small Simba wikiraboniga Small Simba niretanga ine imea zone A ya Nyanza Regional League mambi muri tayari entore tayari kigima esengenje karakora ekiria eta ntwanyara kayegania Nyansiongo Township ne esenchere endonge kigima igobono ekero twabete tugutwara Small Simba nero etwabete tukurwe draw ya 1-1 eyonda atebenga eyabete lack on their side esengenjo ngoba ikora twarenga nyatali chinsa chiabete nsema ya bona asiri tukoria mabinto yariganeti kabisa esengenjo bona asechigemu echi chonse totigareti game teo tutaite kubwato kanonya na yam kochakire ya mambi ase erubugeria ndeto koyorokanga statement win tutaite komeki elio nali bakomanyanga na the Pirates FC nerega Nyanza Regional League na indene tagete gosukebi gwanga binde bya igorake ngiye yukara kwanire timu ya Small Simba FC ewika abage kwera nigo bagosori ne timu ya Riamoni FC egate timu chingi ya korwa se county ya Nyamira na korendese osoro Small Simba yarenge away kanyora obobui wechigolinye asegole ya mukregole soba ngomo nchumo rigeli etebo ya zone A wekiraboni gani go Small Simba tanga ine nechi point 47 ikobate gude timu ya Gucha Youth FC ebate chi point 46 namba isato ichuni combined FC ebate chi point 43 namba nye Global Connections na kerenko regeti enda baligi nubuna Pirates asete be the Pirates nigere namba isano na ivere a season eso wekiraboni ge wata chi point emeronge 3 abweso bwibwa mambi babe baiseko bwa emuratigale namberi liko lende muganya chigosoli chinde bali magaino na bali iguru ino na kibara gosoli anda kinkelike irere inobuna the Pirates wekiraboni ngabole namba isano na ibere ekikwaso twatwara kanene eto kerokanga consistency ngochere anyare kananga kerege mwega toko ya approach na different players esengenjo abagosoli abange baito abande n'abanafunzi abande n'abalimu igobono nabego ikeranga ekeromoko endo muchieso kwanya abalimu gete osaba abanafunzi gete mbayo igobono eyue gatoa erania angechige munye echutwa beta gati abutoko ru chidro echuchitaga ni iriko rwego lakini bono going forward tuabekire mikakati eyue ko ene kyanga ntonya konyora players baito bonse at the disposal yoga to go approach game with chance chitigarete na inde gingo konyoria nganto tigarete chigemu bere totaraka igona chiro chitogo aka game in hand nto gwa chigemu in hand ibere onye talisato totaraka chitogo aka chigo toski goromono igobono toko tebanga etole como bakengori iganta beto kobati anda ke timu ya the Pirates nera korwa sense beria Nyamira ndo beto kunyetalra toraranda ke korwa ese getiki yabo na kiba kuerigani systems kiba wate koru asense meri to kora mangana regional ndake wikira boni ke kuna yabirege ko barand na kiora tebe regional league yabiri wikira boni ga ntogo twara pingamizi nene regional league ne e committee yabere ko yarani buya igobono egento na rumpongesi na inda bagendere igo kero kenda aka abantu abo chabatu yeria ke igo tu nechirafari lakini bona ka ukuri ya committee in general ena tebenga ba tualire ento tora tebenga fair play
Ngi ya mono oyo igame kaine una Arnold oteba wikera boniga regional league ya bere ge koba buyana kerenko rero manchumurire asobo ango chigosole chiro bere ko gosole gulit koria mambi imya regional league gosole ntangana youth mall Simba ko yani timu ya the Pirates ekunegete kia maro egetikia gesaba kwa Ichuni Combined FC nebe kugenia timu ya Global Connections egetikia Soko Kineni nebe kugenia timu ya Kikao tokonda sensemo ya Menyenya nige timu ya Nyansiongo Township erabe kugenia timu ya Nyamira United na yagosori yo mweli Roveri Mambi imya zone A na nsemo ya Kenyanya asegosori nkongo sana timu ya Bomachoge Borabu erabe kugenia timu ya Gucha Youth nyoro timu echibere Bomachoge Borabu na Gucha Youth gati timu chiri abange bote bare kichire organized na chibwata chi system chingia chia finances chire well managed ase erige zone A AU yonde betu ko bwate go sori gati ya Bomachoge Borabu na timu ya Gucha Youth na ke chirabe chiko go sori mancho mo ndo mutimo ko mokeigo obwango sana toira ne toira go sori enkoyo ime ya Europe mtazo walita UEFA Champions League, UEFA Conference League, UEFA Europa Cup na gatie vinte vinde. Motimo komo koigo sana nkora natole tosanga mange.